U Chalba Muksor wa chong chnong ka Dongpohktieh, Ladrymbai, East Jaintia Hills District, u da wiar heipor wa lai luti u da ka rel cha Bengaluru, yow lai thooh kreh, da chem biang ya o. Chalba toh u da mih na chnong u ha ka 2 tarik uni u bnai heipor kamwa 11 baje miet yow lai cha Bengaluru da ka rel, heiwa da yoh wow yaklam phone khatduh wa o ha Jolarpettai Junction Railway Station, Tamil Nadu, ha ka 5 tarik uni u bnai, heipor kamwa 6 baje step, wei hadien ini da tympleh ya ka mobile phone u. Hei yaleh wow thooh ya o da chem ya o ha Government Medical College and Hospital, Krishnagiri, Tamil Nadu, neidaw wa mynsoo u deiwa takha ka kjat u. Wei kattæ da em u hei peit ki dkhot ka KSU Bengaluru Unit. Hadien wa pynpor ya ki khubor wiar bru, ki pulit ka Krishnagiri Police Station da pyntip ki cha u Donboklang Nongphut, President ka KSU Bengaluru Unit, wa da em wa chem wa mynsoo u Chalba wei da kit ya o cha Government Medical College and Hospital Krishnagiri ha ka 8 tarik uni u bnai, heipor kamwa 3 baje sngi. Mynda poi ki dkhot ka KSU Bengaluru Unit ha kani ka thaw sumar da chem wa u Chalba da mynsoo u deiwa takha ka kjat u, wei da em u hei chah sumar. Neiliang ka yung ka sem u Chalba Muksor wa ka KSU Bengaluru Unit da pynsñiaw ki yei sñiawngooh ya u SP wa SI ka Krishnagiri Police Station yei chimkhia ki yeini waroh, kamjooh ya ka hospital deilang ki bru wa da e yei yarap.